Kurang oke. Ayo. Ada dari. Ada dari. Konten nih. Sopir Pak Haji. Kasih duit. Halo, assalamualaikum, selamat sore saudaraku sekalian. Nah, kali ini aku berada di pelabuhan Wekora, Pontianak, dan kali ini aku akan memvideokan kegiatan truk-truk Puso yang akan naik ke kapal, yaitu kapal ini atau kapal yang sedang berkegiatan ini yaitu kapal Dharma Kartika 7. Dan bisa dilihat di sekitar sini semua kendaraan-kendaraan sedang bersiap-siap untuk mengantri atau bergiliran naik ke atas kapal. Dan seperti apa kegiatan, kita saksikan atau kita ikutin terus. Oke. Nah, ini truk Hino Ranger yang mempunyai sasis long. Jadi ini sudah bersiap-siap naik ke atas kapal. Dan muatannya ini mungkin sekitar 15 sampai 18 tonan. Bisa kita lihat yaitu muatannya jeruk, buah-buahan atau hasil bumi dari Kalimantan Barat. Oke, alhamdulillah sudah berhasil masuk ke dalam kapal. Barang yo, tangi yo. Ya, aku bisa berarti. Kadang peti toh. Petang ketiro to ya modar. Petang foto peti ya.
Ya, ini adalah prosesi masuknya truk ke ramdol paling bawah menggunakan swing pengaman. Nah, bisa dilihat ini ada pengaman berupa tali baja atau tali sling yang dikaitkan di sana untuk mengamankan ke bawah supaya tidak terjadi remblong atau bablas mundur ke belakang. Nah, ini sangat aman karena talinya sungguh sangat kuat. Memacu kata-kata nih, ayo.